yang istorya bakong apalino hitang lagana ingkanta kong ini gawan keng busina makiramdam ko sa ikong mamasada dakala po klase karing magmaneho ating magandaka ating barong-badong ating pumatingat ating kaskasero ating ang matunod ating babayero ating mamasada ay ating sipagan lalagay maranon kanel doon kakuran ating alang tiyaga lang kapibang batang ating madiskarte imo namang swapan ing etong ka-driver ing maging gawina abak pang maranon manayos neng karga kay bat ng kape filming mandiluyo bayag kanong presko ing pamamasada ing mamasadang jeep nakadali kaduan ding pasayeros mo pati batanongan kayang darning saken kebang mamanewan ing metong mong bitis tsuneking kutkutan otang magbiyayin ining mamasado ing kapanintunan pagumpisa na na nung nasa pagnongan detang luklukano as neking kasweno ing driver kanita otang kay naman ala kaking tiyempo di takla mo abe detang asakemo mabayat pa kanyan miswerdyang kang gusto ing kaplatang kapa karetang do mamu panahon mapaliyay aldo panamdaman mo yung pamagbalisoso itang kekang buldit tiremong kakambyo eka ni paindatong ketang luklukan mo minsan na tiyempuan mo ing swerting pasado bayo magtupa mo ing mayabiyo na ka lalong-lalo na nung ating manarkila boundary kang misis filming mirang tagla minsan ting pasada mabusit na kaman iti malaliyari iwasan minsan ting kang sake kerya mong atutan otang mamaya diya duwang ning limang dalan dingaliwan naman ing maka-high blood lo murida mabilis nung mamalagwana dingaliwan naman lalo na ring matwa marurot niyang bagiya Diyos ko katat na lang hindi mamasada talagang makaniyan nung atin niyang bayat atin niyang manyaman nung atin niyang swerte yun niyang kamalasan mayang at mabayat iyang kapanintunan pero panwalang po alos na ring driver dakalang matirus ang popang sweet lover aniya ating driver malas ko nga pansen hingkayang manyukli hingkayang commander
mengari mo wari, king metong makina.